Chel che i ûl ben a so fi al dopre dispès la scorie, par vê sodisfazions di lui cuant che al è grant. Chel che al drece so fi si cjatarà content, si tignarà in bon par lui cun ducj chei che al cognòs. Chel che insegne a so fi al fâs ingjelosî il nemì, al sarà content di lui, presince dai amîs. So pari al è spirât, ma nol è muart, al à lassât daûr si un che i semee. Di vîf lu à viodût e lu à gjoldût. Cuant che al mûr, nol à nissun displasê. Pai nemîs al à lassât chel che lu svindiche, pai amîs chel che al torne i plasês. Chel che al figote il fi al varà di fassâi lis feridis, a ogni berlis lis sôs vissaris a tremaran. Un cjaval cence smuars al devente cjavestri, un fi masse slas al devente testart. Figote to fi e ti darà brutis sorpresis. Matee cun lui e ti fasarà vaî. Cun lui no tu âs di ridi par no scugnî vaî e bati i dincj cuant che al è grant. No sta dâi libertât cuant che al è zovin e no sta passâ parsore dai siei fai. Fai pleâ il cuel in zoventût, peste i siei ombui cuant che al è frut, par no che al diventi insurît e ti disubidissi e no tu vedis displasês di lui. Cridi a to fi e viôt di lui, par no inçopedâti te sô inicuitât. Miei il puar san e fuart tal cuarp, che no il siôr tribulât te salût. Salût e vigorie a son miei che no dut l'aur, une buine salût e vâl plui che une ricece spropositade. No 'nd è ricece plui grande de salût dal cuarp, ni ligrie plui grande de gjonde dal cûr. Miei la muart che no une vite amare, la polse eterne che no une malatie croniche. Pietancis struciadis suntune boce siarade a son tant che vivandis metudis suntun tombâl. Ce i gjovial al idul une ufierte di pomis? Nol pò ni mangjâle ni nulîle. Cussì al è chel che al è perseguitât dal Signôr. Al cjale cun voi e al gem, come che al gem il cjastrât cuant che al strenç une fantate. No sta lassâti dal aviliment e no sta lambicâti cul pensâ masse. La gjonde dal cûr e je vite pal om, la contentece e moltipliche i soi dîs. Ingjane i tiei fastidis e console il to cûr. Ten lontan di te l'aviliment, parcè che l'aviliment al à ruvinât une vore, di li no si rigjave sorte di ben. L'invidie e la rabie a scurtin i dîs, i fastidis a puartin a deventâ viei prin da l'ore. Un cûr content al à bon frust, al gjolt dut ce che al pare jù. Il no durmî pe robe e consume la cjar, i fastidi che compuarte a cjolin la sium. Il fastidi de svearole nol lasse fâ une buine durmide, come ancje un brut mâl al slontane la sium. Il siôr si scane par ingrumâ bêçs, se nol fâs nuie al gjolt ducj i capricis. Il puar si lambiche par une vite stentade, ma se nol fâs nuie al cole in miserie. Chel che i ûl ben al aur nol sarà just, chel che i cor daûr ai bêçs al cjatà l'imbroi. A 'nd è colâts une vore par colpe dal aur, e la rovine si àn cjatade denant. Al è un len che si inçopedisi par chei che bassinin sore. Chel che al è cence sintiment al cjate la rovine. Fortunât il Siôr, se al à cjatât cence pecjât, che nol è lât daûr dal aur. Cui isal che o podìn laudâlu? Al à fat robonis framieç dal so popul. Cui isal restât mont in cheste prove? Al merte di jessi puartât. Al podeve straviâ e nol à straviât, fâ il mâl e no lu à fat. Par chel i siei bens e deventaran simpri plui grancj e l'assemblee e contarà il ben che al à fat. Visiti che un voli che al brame masse al è une disgracie. Cui isal di plui brut de creazion? Par chel al va aldenant di dut. Là che al bute il voli un altri no sta slungjâ la man, no sta fâ grum cun lui ator dal plat. Impare di te ce che al po bramâ il prossim, par che al pense ben ce che tu fasis. Mangje come un vêr om ce che tu âs denant. No sta mastiâ paciant par no jessi spreseât. Finìs par prin, come segnâl di creance. No sta jessi ingort, parcè che tu fasis brute impression. Se tu sês sentât framieç di tante int, no sta slungjâ la man prime di lôr. Al om ben costumât i baste pôc, cussì tal jet no si sint scjafoiâ. La sium e je sane se il stomi al sa misurâsi. Si jeve a buinore e si è parons di se. Malstâ, svearole, voltolaç di stomi e coliche a compagnin l'om masse ingort. Se tu scugnessis mangjâ masse, jeve sù, va a gomitâ e tu starâs miei. Scoltimi, fi, no sta spreseâmi. Tal ultin tu cjatarâs che lis mês peraulis a son veris. Viôt di jessi precîs in dutis lis tôs voris. E la malatie no si sdongjarà di te. I lavris a laudin chel che al è splendit tai gustâts. La braure de sô grandece e je mertade. La citât e remene chel che al è tirât tal mangjâ, e ce che a contin dal so difiet al è dut vêr. No sta mostrâti omenon cul bevi, parcè che il vin and à rovinâts tancj. La fornasse e stage la fuarce dal fier che si met dentri. Cussì il vin al met in lûs il cûr dai supierbeos cuant che a cavilin. Il vin pai oms al vâl compagn de vite, ma dome se tu lu bevis te misure juste. Ce vite ese mo chê di chel che i ven gjavât il vin? Al è stât creât sul imprin par dâ ligrie. Al è gjonde dal cûr e ligrie dal spirt. Il vin bevût al moment just. Bevi masse al cope il spirt, al dismôf il convuls e al fâs colâ. La cjoche e reonç la fumate dal storloc, pe sô ruvine, i cangie lis fuarcis e i zonte feridis. Tu ingustâ col vin, no sta cridâi a di chel che tu âs par dongje, e no sta ofindilu cuant che al è legri, no sta dî paraulis di condane, e no sta tormentâlu cul domandâi ce che al à di dâti.